Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lakour Siprenm i enpoz trwa santans 14 an prizon lo en zonm 53 an pour agresyon seksyel lo en miner. Minister Finans e Departman Lanplwa i donn detay lo logmantasyon 7% dan saler minimum nasyonal ki pou vin an fors le 1 Avril sa lannen. En dife i detri landrwa kot bann travayer lakonpannyen konstriksyon Laxman Bhai i reste Ile du Port. Departman Lanvironnman i revwar regilasyon ki gouvern fason ki letid lenpak lanvironnman i fer. Sitiasyon rekolt fri ek legim lo Praslin pe fer ase byen sa lannen konpare avek lannen pase kot fermye ti perdi rekolt akoz gro lapli. Nou vwar bann detay. Lakour Siprenm in enpoz trwa santans 14 an prizon lo en zonm 53 an pour agresyon seksyel lo en miner. Sa bann lensidan ti ariv ant 2013 a 2015. Lakour Siprenm pa'n devwal idantite sa kondannen e bann letan ki in pas lo rimann pour enkli dan son trwa santans 14 an ki pou mars ansanm. Sa zonm ti ganny trouve koupab pour vyol en zanfan 9 an ant 2013 a 2015. I ti annan 42 an ler i ti fer son premye lofans. Avan pas santans, Ziz Burhan ti sit en rapor probasyon ki dir sa zonm pa ti montre okenn remor konsyans e i ti kontinyen demanti bann sarz kont li. Ziz Burhan ti dir ki sa lofans ti agrave par lefet ki sa viktim ti reste avek sa zonm ek son madanm ki ti trouv son marenn. An se moman, sa viktim i annan 20 an e i annan de zanfan. In annan en dife Ile du Port yer swar dan landrwa kot bann travayer lakonpannyen konstriksyon Laxman Bhai i reste. Sa lensidan ti ariv en pti pe avan 11h30 bomaten. Travayer servis tenny dife ti pe fini tenny bann dernyen tizon ki ti ankor pe alimen. Dife ti'n bril materyo dan store e osi en langar ki gard bann materyo konstriksyon. Portparol Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i dir ki zot ti deplway trwa kanmiyon pour al tenny sa dife. In pran nou anviron 3 minit pour arive. Once nou ti arive, nou ti vwar ki dife in konpletman engulf dan sa store e deswit fire service ti deplwaye pour konmans tenny sa dife. Okenn dimoun ki'n ganny okenn dimal oubyen nou bezwen raport lopital? Fortunately, napa personn ki'n ganny okenn dimal, ni okenn casualty. E fire service in nobou osi kapab protez en tenk diesel ki ti la obor e in anpes sa dife spread ladan. Pour le moman, nou pa kapab dir vreman kwa ki'n koz sa dife. Lenvestigasyon in konmanse ansanm avek lapolis. Dife li menm in ganny propaze dan en store, e sa store ti annan bann materyo konstriksyon ki ti ladan, parey dibwa, siman, bann keksoz koumsa. Me pli tar, si i annan lenformasyon ki sipoze ganny donnen ek medya, sa nou a ganny fer sorti. Regilasyon ki gouvern fason ki letid lenpak lanvironnman, EIA, i fer, i date depi 1996. Departman Lanvironnman pe alors revwar sa lalwa ki pour 29 an pankor ganny met azour. Sa departman in zwenn avek diferan eksper e lorganizasyon pour regarde ki mannyer prosedir EIA i kapab vin pli transparan e anmenmtan garanti ki devlopman i deroul dan en fason ki soutenab. Se en konsiltan endepandan, ADC Consulting, ki Departman Lanvironnman in apwente pour revwar regilasyon ki gouvern fason letid lenpak lanvironnman, EIA, i fer. Sa konsiltan in zwenn pour en demi zournen avek diferan partner tel ki plizyer reprezantan sosyete sivil, lamazorite sorti kot bann NGOs lanvironnman, konsiltan ki travay lo bann EIA e diferan lazans gouvernman ki abitye donn komanter lo EIA, sirtou letan i konsern son laspe sosyal e ekonomik. Travay pour revwar regilasyon EIA in konmanse depi 2020. Depi 2020, nou'n konmans bann kominikasyon avek nou bann partners, nou bann stakeholders. Me selman parey nou tou nou konnen, apre 2020, i annan bann sirkonstans kot nou pa'n kapab zwenn ouswa kominike. Me selman ki'n arive dan sa bann letan, nou internally, nou annan en pti group, en working group, mon kapab dir, ki nou'n kontinyelman diskite, nou ti'n sirkil sa draft kot nou bann stakeholders e zot ti'n donn en pwennvi, si orizinal, premye kou. Apre nou'n sirkil osi sa dokiman kot AG's Office, kot apre nou'n angaze plis avek AG's Office. Me selman nou admet ki en prosedir ki en pe dousman. La nou 2025, e la nou'n vwar ki nou pou bezwen en revi endepandan. Nou anvi ki sa dokiman i enn ki vin transparan. Nou anvi ki nou ganny partisipasyon bokou nou bann stakeholders, nou bann partners. Apre nou vwar ki annan bokou koze lo letid lenpak lanvironnman resaman. So nou anvi ki sa diskisyon i enn ki ouver, ki nou kapab amelyor dokiman li menm. Regilasyon EIA i date depi 1996 e ziska prezan i pa'n ganny met azour, sirtou an relasyon avek nouvo lalwa lanvironnman, Environmental Protection Act, ki ti adopte an 2016. Komanter sorti dan lasal ti varye, ti annan dimoun ki ti pe sizere ki tou konsiltan EIA i swiv menm standar. Ti osi annan sizesyon pour annan plis latransparans lo lekel ki kapab ganny apwente lo komite ki revwar bann gran proze oubyen Environmental Appraisal Committee. Enn bann partisipan, Dokter Marie-Thérèse Purvis, sorti kot Sustainability for Seychelles, S4S, in fer resorti ki regilasyon aktyel pour EIA i annan bokou defayans. Sa dimoun ki ganny apwente pour fer sa EIA process, pour ekrir rapor, etsetera, i ganny swazir par sa bann dimoun ki pe devlop sa proze, e i ganny peye par sa bann dimoun ki pe devlop sa proze. Mon konnen i annan serten pei kot sa i leka, me isi Sesel, etan nou popilasyon i ptipti, tou dimoun i konn kanmarad, i difisil pour, e nou'n vwar en kantite fwa, i difisil pour sa bann konsiltan lanvironnman kapab pran en pozisyon endepandan. Ou pe ganny peye par sa dimoun ki pe fer sa proze, ou pou bezwen back up son proze. I senp. E sa nou'n vwar sepa konbyen fwa. Zot dir ou zot serye, oubyen i annan keksoz ki nou, ler zot fer bann meeting piblik, nou montre, nou point lo la, konmsi nou dir sa i devret sanze, sa i devret, apre i pa sanze. Dezyenm febles sa lalwa, i la wi, me napa vreman lobligasyon pour Minister Lanvironnman oubyen Planning oubyen lezot lotorite konserne ladan pour zot pran sa ki piblik i dir. I pa vreman aplikab. So sa lalwa i feb, i napa ledan. Sa ki enterese pour donn komanter lo regilasyon EIA, i annan en semenn pour anvoy zot sizesyon kot ADC Consulting. Departman Lanvironnman i dir ki zot anvi ki nouvo regilasyon EIA i antre an fors sa lannen. En plan pour zer litilizasyon later dan distrik Grand Anse Mahé, sanzman dan zesyon finans piblik e met azour bann lalwa pour zer det piblik avek lasistans Fon Moneter Enternasyonal, sa i parmi bann desizyon ki Konsey Minis in adopte dan son rankont sa semenn. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv en plan pour zer litilizasyon later Grand Anse Mahé avek lentansyon pour kree en lekilib ant demann pour lakaz ek lagrikiltir, tourizm e devlopman dirab dan sa rezyon. In osi annan laprouvasyon pour sanzman dan zesyon finans piblik ek partenarya avek sekter prive. Sa bann sanzman pou ede asir en meyer zesyon finansyel e latransparans. Konsey Minis in osi tonm dakor pour met azour bann lalwa pour zer det piblik avek led Fon Moneter Enternasyonal, IMF, sa pou ranforsi kontrol lo loan e amelyor rann kont finansyel. Dan lezot desizyon, Konsey Minis in aprouv en rapor ki montre en perspektiv finansyel pozitiv an kontan en sirplis 3.4% GDP e koleksyon taks ki'n amelyore. Toudmenm, in annan serten defi tel konman retar dan lenplimantasyon proze. Sa rapor pou ganny soumet avek Lasanble Nasyonal avan le 31 Mars sa lannen. SEYPEC in organiz plizyer aktivite pour selebre lakonplisman sa lakonpannyen e son bann travayer. Enn parmi se rankont avek Prezidan Ramkalawan, State House, ozordi. SEYPEC i dir ki 56% son lafors travayer in fer 10 an, par lao 10 an dan servis, e 13% par lao 30 an e plis. 21 travayer SEYPEC ki pe selebre 30 a 40 an servis avek sa lakonpannyen in rankontre Prezidan Larepiblik ozordi. Sa vizit i tonm dan kad selebrasyon 40 an SEYPEC ki tonm le 2 Avril. Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Sarah Romain, i dir ki pandan zot diskisyon avek Prezidan, in plito montre lapresyasyon anver devouman sa group travayer. SEYPEC i en lakonpannyen ki i annan en kantite long serving staff, e anefe, 56% nou bann travayer i par lao 10 an. E par lao 30 an, ozordi, nou annan nou 13% staff. I montre ki i en kantite travayer ki reste, ki montre zot lwayote anver SEYPEC, e nou, nou anvi rekonnet zot kontribisyon, nou anvi rekonnet zot zefor ki zot in fer pandan zot parkour avek SEYPEC. E sa group dimoun ki'n vin isi ozordi, zot annan en minimum 30 an. E dan sa group, nou annan de dimoun ki fer 40 an avek SEYPEC, e 40 an i pa en pti gin letan, i en kantite letan. Alor pour nou, nou vreman kontan ki nou'n ganny sa lodyans avek Prezidan, ki'n kapab rekonnet zot, montre zot son lapresyasyon anver zot travay, e mon krwar sa bann dimoun in vreman apresye sa vizit. SEYPEC ti vin en lakonpannyen le 2 Avril 1985, apre ki lakonpannyen delwil Shell ti fermen. Jean-Louis Accouche in fer 40 an avek SEYPEC. I fer resorti ki keksoz pa'n fasil, me in plito perseverans e gidans ki'n anmenn li tou sa letan. Tandis ki Ray Waro, ki direkter loperasyon ek teknik, in pas 35 an servis avek SEYPEC. I pa'n fasil, e vreman, si ou dan sa dedikasyon, sa lanmour, sa travay, napa nanryen ki enposib. Tou keksoz i posib. Ou annan pour aprann sa ki fodre aprann, pour partaze, moman ki apropriye, ou'n fer li. E mon remersye Senyer pour sa 40 an ki mon'n dedye mon letan. Pa 40 an tou, i fer 46 an. Mon'n fer 6 an avek Shell e 40 an ek SEYPEC. Mon'n fer kont 10 an avyasyon, apre mon'n transfer anba Newport. Mon career ambition sete pour vin enzenyer. So, mon ti zwenn SEYPEC. Apre 2 an ki mon'n travay avek lakonpannyen, zot ti sponsor mwan pour mon al fer mon degre. Mon ti al Leeds, mon ti fer mon degre. Ler mon ti tournen konman mechanical engineer, mon'n tournen, mon'n travay avek SEYPEC, mon'n pas dan technical, mon'n pas dan proze, mon'n pas dan loperasyon. And for about 10 years now, mon pe okip departman technical, proze avek loperasyon. Letan mon'n take care of technical department, operations department, ki mon'n fer toultan se anploy bann zenn. Akoz bann zenn, zot en pti pe pli fleksib pour mould zot dan fason ki ou ti a kontan war zot. So, en kantite nou bann zenn in pas atraver nou sistenm, e ozordi mon kontan, i annan ki'n al training, i annan ki ganny leksperyans travay, i annan ki dousman, dousman in monte, in al ziska managers. So, tousala, letan mon regard sa, i bann achievement ki mon personnelman mon kontan, akoz mon war pour dir omwen nou'n fer en pa pour dimoun progrese. Sakenn sa 21 travayer in ganny en pti pin Paviyon Sesel avek Prezidan. Bann travayer i ekspekte vwar en logmantasyon 7% dan zot saler lafen di mwan Avril. Sa logmantasyon pou vin an fors le 1 Avril 2025, parey ti'n propoze dan diskour bidze pour sa lannen, parey ti anonse dan diskour bidze pour sa lannen. Dan en konferans lapres apremidi, Minister Finans e Departman Lanplwa in donn plis detay lo sa logmantasyon. Dernyen fwa ki ti annan en logmantasyon dan saler minimum ti an 2020, e apre 5 an, i annan nesesite pour donn en lot logmantasyon. E se lannen pase, apre en kantite konsiltasyon e analiz, ki Departman Lanplwa e Minister Finans in propoz en logmantasyon 7% lo saler dan bidze pour sa lannen, en logmantasyon ki Konsey Minis ti aprouve. E la, sa logmantasyon pou vin an fors Mardi le 1 Avril sa lannen. Sa 7% ti napa obzeksyon ni lo kote anplwayer, ni lo kote travayer. Me selman zot ti annan zot rezervasyon lo sa poursantaz ki'n ganny anonse. E ler nou ti anmenn devan kabinet, kabinet ti aprouve. Ti santi pour dir a sa moman, avek nou lekonomi, sa 7% i rezonnab pour tou le de kote, be it anplwayer, apre be it avek travayer. Me akoz zot in vwar ki 7% i enn ki rezonnab? Nou'n gete ki mannyer lenflasyon in evolve since the dernyen minimum wage increase. And ozordi, ki mannyer lenflasyon in evolve. And on the other side, nou'n gete konbyen dimoun i bezwen as a living wage. So, i annan travay ki nou'n fer lo sa kote pour nou gete konbyen dimoun i bezwen lo sa de laspe. Kan nou regarde an term lenflasyon, sa increase ti pou kapab en pti pe pli o. Me selman, i annan lenpak advers lo lekonomi, lo anplwaye. Sa 7% in ganny, apre kantite deliberasyon e kantite diskisyon, nou'n tonm lo en lagreman ki 7% i en increase rezonnab. I rezonnab pour sa anplwaye ki war li prezan pou al fer sa logmantasyon ki pou afekte son kou loperasyon, e osi pour lefe ki pou annan lo lekonomi, ki kapab kontribye towards lenflasyon as well. Si ou annan en increase en pe tro o, i pou annan lenpak advers lo lekonomi. Sekreter Prensipal pour Departman Lanplwa, Véronique Bresson, i eksplik plis lo to saler minimum par erdtan. So, currently, nou minimum wage rate pour en dimoun ki travay lo baz kontini avek part-time, pour le moman i 38 roupi 27 sou. Sa increase 7% ki gouvernman in anonse, ki in vin legal la prezan, sa to pou sorti 38 roupi 27 sou pour li vin 40 roupi 95 sou. Apepre lo bann weekly working hours pour bann travayer ki travay normal. Par egzanp, si ou pou pran en dimoun ki travay 35 erdtan par semenn, currently la i pe ganny 5804 28 sou. Sa, avek sa 7% ogmantasyon, i pou fer li vin 6210 75 sou. Savedir, i annan en diferans 406 roupi 47 sou ki pou vwar dan son saler. En travayer ki travay 40 erdtan par semenn, currently, i pe ganny 6633 roupi pwen 47 sou. Sa pou ogmante pour vin 7098 roupi, ki fer en diferans dan son saler ki pou vwar 464 roupi 53 sou. Pour lenformasyon piblik, Departman Lanplwa pou pibliy sa lalis lo nouvo saler an antye. Si dimoun i santi ki annan keksoz ki pa byen, kot anplwayer pa pe respekte sa logmantasyon, zot ganny ankouraze pour kontak Departman Lanplwa. Travayer pou vwar sa benefis dan zot saler lafen di mwan Avril. Pour kapab konmans lenplimantasyon sistenm akimilasyon e transfer lakonplisman e konesans nasyonal isi Sesel, Lotorite Kalifikasyon Sesel, an kolaborasyon avek proze dan kad kalifikasyon kontinantal Lafrik, in organiz en latelye 4 zour avek bann partner, in osi donn plis lenformasyon lo devlopman en kad micro-credentials nasyonal. Sa bann konponan i tonm dan kad kalifikasyon nasyonal ki Lotorite Kalifikasyon Sesel in lanse lannen pase. Sistenm Nasyonal Akimilasyon e Transfer Kredi, SNCAT Sesel, i ganny vwar konman en zouti kle dan demars pei pour en sekter ledikasyon ek formasyon lo nivo enternasyonal. SNCAT pou donn en kad inifye pour lenplimantasyon, akimilasyon ek transfer lakonplisman e konpetans atraver tou sekter ledikasyon ek formasyon, osi byen ki kalite laprantisaz progranm dan pei. Pour kapab konmans lenplimantasyon sa sistenm e fer li dan en fason efektiv, SQA, an kolaborasyon avek proze ACQF, in organiz en latelye avek bann partner isi Sesel. Parmi bann partner ki ti prezan, ti sorti kot bann sant profesyonnel, tel parey SITE ek UNISEI. Trwazyenm zour sa latelye, zot in fer en sesyon pour kapab devlop en kad micro-credentials nasyonal. Mon kapab pran sa ki mon'n aprann, sa ki mon'n gannyen, mon bann konpetans, anmenn dan lenstitisyon aletranze e mon request ki annan sa credit accumulation and transfer. Pour micro-credentials, sa ki nou ozordi nou pe brainstorm pour nou kapab konmans devlope. Li, ler nou pe dir micro, vedir ptipti. Vedir bann kour ki pli pti ki en kalifikasyon total, ki en dimoun i kapab fer, apre i kapab pran sa micro-credential, anmenn dan lenstitisyon, pour li kapab ganny ankor exempted, pour li swiv en progranm. E la osi nou annan fleksibilite. Mon kapab vini, Par egzanp, si sa micro-credential i en module dan en progranm, i endepandan konmsi stand alone. Mon vini mon fer li, mon kapab sorti al travay, en lot letan mon vini mon fer en lot, mon akimile koumsa. Mon stack, ziska ler mon kapab ganny sa kalifikasyon. Me ki bann benefis sa pou anmennen? Si nou pe koz par egzanp nou Credit Accumulation and Transfer System, sa i pou annan benefis pour tou. Pour bann etidyan, sa i pou permet zot kapab, dizon par egzanp, zot in fer, zot in swiv en training, en keksoz dan en lenstitisyon, zot kapab pran sa, transfer kot en lot lenstitisyon, si zot anvi swiv en lot progranm, e sa i permet zot kapab, sa lenstitisyon i kapab gete ki bann credit, savedir kwa ki zot in fer, zot konteni, transfer li, si i kapab ganny transfer, e la zot ganny redwir lo kantite letan ki zot bezwen fer pour zot fer sa lot kalifikasyon. So zot kapab dir zot pour dir, premye lannen ou pa pou bezwen fer, etsetera. So sa i permet, enn, dan en kote, redwir lo kou ki en dimoun i bezwen peye, ouswa gouvernman i bezwen peye pour en dimoun fer swiv en progranm. Dezyenm, i redwir lo letan ki en partisipan i pou pran, oubyen etidyan i pou pran pour li kapab fini en progranm, ganny en kalifikasyon. Avek finalizasyon e lenplimantasyon toulede konponan, bann lenstitisyon atraver pei pou byento konmans demars pour entegre sa bann lankadreman pour fer ki i annan en sistenm ledikasyon ki pli fleksib e a kapab ganny adapte. Nou'n pas kot de fermye lo Praslin pour gete ki mannyer prodiksyon fri ek legim pe ale. Zis pour fer rapel ki en an pase, sa de fermye ti perdi zot rekolt dan gro lapli e linondasyon ti enn bann problenm ki zot ti pas atraver. Apre en an ki nou ti pas kot serten laferm lo Praslin, nou ti vwar ki zot in rankontre difikilte pour fer bon rekolt. Sa ti apre sa gro letan lapli ki ti kontinyelman tonbe. Later ki ti reste mouye, rediksyon dan groser fri ek legim ki zot pe rekolte, e linondasyon, i parmi plizyer problenm ki laplipar fermye pe fer fas avek pandan sa letan lapli. Zisteman, nou'n retourn kot sa de laferm pour gete si zot ankor pe fer fas avek sa bann problenm. Roy Lesperance i en fermye ki plant plis gro manze. I annan 5 an depi ki i pe plante e i dir ki depi in konmanse, desalinasyon in toultan en problenm pour li. E ler ou pe gete, ou pa pe ganny nanryen. Aktyelman, mon pa pe ganny nanryen, tou mon keksoz pe mor. Delo sale fer mon tro gro, gro ditor. Mon pa konnen ki mannyer delo sale in ariv la, mon selman ler ou pe gete, i pa mon lafot. Katriyenm fwa, mon krwar senkyenm fwa, inonde. Sak lannen, pandan 5 an, inonde, inonde, inonde. Selwyn Louange i en lot fermye ki fer prodiksyon legim. Pour sa sezon, bann legim ki pe fer byen i brenzil, zironmon, konkonm parmi plizyer. Menm si i pe fer ase en bon rekolt, Msye Louange i dir ki lavant i dousman. An term rekolt i oke, me selman zis ki lavant en pti pe, letan dan legim, lavant en pti pe down, ou ganny problenm avek pri, en keksoz koumsa. Basically, nou, en pe nou export Mahé, well, trwa kar export Mahé. Ek lotel isi, i annan lotel ki ou travay byen avek, be i annan zot ankor kontan zot enportasyon. Fermye lo Praslin i ekspekte fer plis rekolt pandan sa prosen mwan ki pe vini. Nico Terry Hertel, 33 an, sorti La Gogue, in formelman ganny sarze devan Lakour Siprenm ozordi bomaten dan en ka lenportasyon en drog kontrole. Sa i dan ka kot 168 pake ki ti annan kanabis lapay ladan ti ganny sezi dan sit transpor dan en container le 14 Mars. Dan sa menm ka, sa de lezot sispe zonm in ganny large, ki fer ki zot aprezan lib. Ziz ki ti pe ekout sa ka in rimann Hertel prizon Montagne Posée. En madanm 45 an sorti Anse de Genêts, Pointe Larue, in admit dan unit swen entansif lopital Sesel dan en leta kritik. Sa i an rezilta en lensidan ki'n arive Anse de Genêts yer swar. Dan sa menm ka, en zonm 66 an ki osi sorti Anse de Genêts, Pointe Larue, in ganny arete e i an detansyon lapolis konman sispe dan sa lensidan. Sa i pour lofans okazyonn dimal grav en endividi. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h40 yer swar, pour lasistans. Lapolis pe kontinyen avek son lanket dan sa enn ka. Parey labitid, dan en pti moman nou pou annan nou bilten sports. Mersi pour swiv.